Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы хатдзӕгтӕ сарӕзта йӕ дӕлбар ведомствӕйы куыстӕн. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ ӕрымысыдысты къорды фыццаг командӕгӕнджытӕй сӕ иу Сиукъаты Таймуразы рухс ном. Тӕвд бонты аххосӕй фӕфылдӕр сты медицинон ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ, фылдӕр куыст фӕзынд дохтыртӕн. Президент Гаглойты Алан мӕсӕлӕй ракодта Амурскы областы губернатор Василий Орловӕн областы ӕрцӕугӕ трагедийы тыххӕй. Пассажирон самолеты ӕрхауыны фӕстиуӕгӕн фӕмард 48 адӕймаджы, уыдон нымӕцы фондз сывӕллоны. Амурскы областы цӕрджытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг загъта тыхтӕ, фӕразондзинад ӕмӕ ацы трагеди сфӕразыны фидардзинад. Мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав йӕ пресс-конференцийы радзырдта йӕ дӕлбар куыстуаты архайды фӕдыл, афтӕ ма дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты фарстытӕн. Министр ӕрдзырдта ахӕм ахсджиаг фарстатыл, куыд фыдракӕндтӕ раргом кӕныны уавӕр, системӕ ӕдас горӕт ӕмӕ Росгвардиимӕ ӕмгуыстады фӕдыл. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эриславӕн уыд пресс-конференци. Дзырд цыд министрады архайды хатдзӕгты ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы йӕ куысты сӕйраг фӕдыздӕхӕнты фӕдыл. Министр лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта ӕхсӕнадон ӕдасдзинад хъахъхъӕныны фыдракӕндты ныхмӕ кусын ӕмӕ фӕткхалӕн цауты профилактикӕйы фарстытӕ. Мамиты Ерислав банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азмӕ абаргӕйӕ ацы аз раргом фылдӕр фыдракӕндтӕ. В прошлом году у нас раскрываемость была 74%. В прошлом году, по сравнению с тем годом, у нас в этом году 94,6% раскрываемость. Мы вынесли в этом году, в прошлом, в этом году закон, мы уголовное наказание за употребление, хранение, перевозку лекарственных препаратов. Это имеется в виду габапентин. Навязано штраф, штраф это уже уголовный. На це особый, вообще особое внимание алкәмәндә проблема наркотиков. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Мамиты Эрислав банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны нӕй наркотиктӕ чи уӕй кӕны, ахӕмтӕ. Наркотикон буарадтӕй пайда кӕнынмӕ цӕстдарды управлени кусы, ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕнынимӕ баст фыдракӕндтӕ рабӕрӕг кӕнын, ма сӕ ӕруадзын ӕмӕ фыдракӕндтӕ раргом кӕныны фӕдыл, банысан кодта уый. Махмӕ нӕ уӕй кӕны наркотиктӕ. Вот это что мы можем этим гордиться. Надо отдать должное сотрудникам МУПОН, они свою работу делают очень хорошо. Министр журналисттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, сентябры мӕйы Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕрцӕудзысты бӕрнон адӕймӕгтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы мидӕггагон паспорттӕ фӕхуымӕтӕгдӕргонд фӕткмӕ гӕсгӕ дӕттыны нысанӕн. В сентябре приезжает тоже, это уже по указу Президента Российской Федерации по паспортизации получения льготного гражданства Российской Федерации. Тоже они будут здесь приниматься, они сейчас так и на Видео площадис, Гехатта, тоже Это как бы заслуга нашего президента. Уый фӕстӕ Мамиты Эрислав лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта системӕ ӕдас горӕты фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ системӕ кусы 90%, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы уый скусдзӕн ӕппӕт гуырахстӕй. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн социалон ӕдасдзинадыл баст проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. На данный момент располагает 170 камер. Безопасный город, там есть камеры разного вида, и обзорные, и скоростные, это разного вида камеры. На данный момент мы запустили, вчера уже мы установили программу обеспечения, которая должна работать с ним. И вот постепенно она уже начинает свою деятельность работать. Да, это очень хорошая программа, где есть такие моменты распознавания лиц, это в случае розыска людей, преступников или пропавших без вести. Фӕндӕгтыл ӕдасдзинад хъахъхъӕныны темӕ дарддӕр кӕнгӕйӕ министр банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны арӕх ӕнахъом шофыртӕ фӕбадынц машинӕтыл. Ацы хъуыддаг серьезон тӕссагдзинад хӕссы куыд сӕхицӕн, афтӕ фӕндаджы змӕлынады иннӕ хайадисджытӕн ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. По закону права он не окончил автошколу, ничего, ему нельзя робить. С вашей стороны будут предприниматься какие-то меры по ужесточению? Министр ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, уыдзӕн нӕм къорд ногдзинады. Зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны управлени ракӕндзысты мидхъуыддӕгты министрады структурӕмӕ. Ныры онг та уыд юстицийы министрады дӕлбар. Фӕнд ма кӕнынц реорганизаци саразын дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр уыдысты мидхъуыддӕгты министрады кусджыты материалон ӕфтиаг. Да, у нас планируется повышение на 26 год продовольствия. У нас будут заработной платы приравнены 24 год. Мы должны приравнять. Будет реорганизация, сокращение автозагана, штатного численности сокращения не будет. Просто по закону штат Мы это сделаем очень так более безболезненно, на пенсионный возраст За счет этого будет повышение заработной платы. Мидхъуыддӕгты министрад активонӕй размӕ цӕуы ӕмӕ фидардӕр кӕны ӕмкуысткӕнынад Уӕрӕсейы Федерацийы барадхъахъхъӕнӕг структурӕтимӕ. Уый фӕлгӕтты фыццаг хатт бадзырд бафыст ӕрцыд Росгвардияимӕ. Ныр хуссарирыстойнаг абитуриенттӕн фадат уыдзӕн къорд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ахуырмӕ бацӕуынӕн. В этом году подписали соглашение с Росгвардией России, Российской Федерации о сотрудничестве. Это соглашение тоже предусматривает обучение, по линии Росгвардии. Они нам предоставили около 7 или 8 учебных заведений. Переподготовка спецназовцев наших, это ОМОН, СОБР. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты Хуссар Ирыстонӕй ахуыр кӕны 112 студенты. Ацы аз республикӕмӕ ӕрыздӕхдзӕн 80 рауагъдоны. Мамиты Ярислав ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон ӕнӕмӕнгӕйдӕр ифтонг ӕрцӕудзысты куысты бынӕттӕй. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ абон мысынц къорды фыццаг командиртӕй сӕ иу Сиукъаты Темойы рухс ном. Уыдон ссыдысты уӕлмӕрдмӕ ӕмӕ йын йӕ риуыл сӕвӕрдтой дидинтӕ. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕ абон ссардтой къорды сарӕзтӕн бындур ӕрӕвӕрджытӕй ӕмӕ йӕ фыццаг командиртӕй сӕ иу Сиукъаты Таймуразы рухс ном. Спорты дӕсны, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Советон Цӕдисы турнирты уӕлахиздзау, ӕцӕг патриот. Уый иузӕрдион уыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Таймуразы ингӕн абон бабӕрӕг кодтой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ знӕгтӕй кӕимӕ хъахъхъӕдта, уыцы ӕмслужбӕгӕнджытӕ. Сиукъаты Тему ссыди отряд милиции особого назначения Гӕззаты Вадимы фӕрцы. Гӕззаты Вадим йӕхӕдӕг в свое время занимался борьбой, Сиукъаты Тему та уыди тренер. Ӕмӕ, естественно, отряды хъуыдис цӕттӕ лӕппутӕ, куыд физически, афтӕ и с образованием. Темумӕ уыдис опыт наставничества, естественно, высшее образование дӕр уыдис, ӕмӕ куыд адӕймаг, афтӕ дӕр уыдис невероятный сыгъдӕг адӕймаг, справедливый адӕймаг. Цъус рӕстӕг акуыста отряды, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта тынг стыр фӕд, тынг стыр фӕд ныууагъта йӕ фӕстӕ абон дӕр, абон дӕр. Гӕззаты Вадимы постулаттӕ, конечно, соблюдаются в ОМОНе, фӕлӕ ма сӕм Тему ноджы бафтыдта. Причем хорз чидӕртӕ, кӕцытӕ абон отряды сты, их неукоснительно соблюдают, живут по этим принципам и также воспитывают молодых людей. Ирыстоны зӕххыл уый цы хъӕбатырдзинад ӕвдыста, уый арӕзт цыд, цӕмӕй абон нӕ зӕххыл уа сабырад, махӕй та рох хъуамӕ ма цӕуа. Сиукъаты Таймуразы хуызӕн лӕппутӕ Ирыстоны куы нӕ уыдаид ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ куы нӕ хъахъхъӕдтаиккой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ абон Ирыстонӕн фидӕн дӕр нӕ уыдаид. Мах хъомыл кодтам ахӕм хъӕбатырты цӕвиттоныл. Уыдон нын лӕвӕрдтой тыхтӕ знаджы ныхмӕ тох кӕнынӕн. Мысыдысты йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ. Ирыстон фесӕфта Темойы номӕй стыр патриоты. Кӕсы ӕвӕццӕгӕн Хуыцау удхӕрӕттӕ ма рӕстӕг сӕмӕ командиры уымӕн Мӕнӕн уый фӕрцы бахъахъхъӕдта отряд дӕр. Ахӕм решение рахаста, сӕмӕй отрядӕн ма сывӕзӕрсамӕ йӕхи алцыдӕр райста. Порядочный уыди, стӕй алкӕцы лӕппуйыл сӕрыл дӕр тынг кӕронмӕ кодта, никӕй уагъта хъыг кӕнын. Машрастага куста уи ин юнгдар мана умунши Газаты Вадима Сикатемо эр юнгдар умун уйдун фарше кусыма са порядок аразыч. Сиукъаты Темо уыд Ирыстоны ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хъайтар, райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот. Уый цӕвиттойнаг у сӕрмагонд дӕлхайы абоны къухдариӕгадӕн ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕнынц ныр дӕр. Сиукъаты Темойӕ ӕз лично нӕ зыдтон, афтӕ гӕцӕлӕттӕн командир куыд фӕлӕ уыди ахӕм командир, кӕсы командир, мӕн афтӕ алы хӕс дӕр хӕст кодта. Борбой тренер дӕр уыди, сывӕллӕттӕ дӕр хъомыл кодта, бонӕй чи зоны, мӕм чи ссыд, уыдон дӕр джысты абон дӕр тынг райгонд, куыд мӕнӕ адӕймаг дӕр афтӕ ӕмӕ куыд мӕнӕ тренер дӕр афтӕ. Стӕй уымӕ куы ӕрбацыди, мӕм дӕр уже командир куыд, йӕ дум дӕр абоны бон дӕр мӕнӕ чи куыста, ӕмӕ чи ӕзоны, йӕ командир куыд, иууылдӕр джысты мӕнӕ тынг райгонд сты, уымӕн ахӕм командиртӕ ӕцӕгӕлысты тынг стӕмтӕ. Абон мах дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ нын сыхӕстӕ уыдон ӕххӕст кӕнӕм аразӕм сӕ, уыдоны сыгъдӕуттӕ ныууагътой, иу сыгъдӕуттыл хӕссӕм, иу гыццыл дӕр джиуырдӕм нӕ хизӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ сӕ ӕххӕст кӕнӕм. Сиукъаты Таймураз уӕлӕуыл ныууагъта йӕ хъӕбатырдзинады арф фӕд. Уый у райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады ӕмӕ патриотизмы цӕвиттон. Уыдис ахӕм случай ма гуырдзиӕгтӕ текӕ мӕ куы ӕрбабырстой, уӕд куы систой текӕ къуылдым. Уӕд адон бахаудтой, адон рӕстӕг уыдис мӕ адон лӕудысты мӕ дыууӕ бон фесты дӕр пырхыздоны рахизӕн сын нал уыди. Масты уже обод на дунай, на хӕрдӕй ма сын уже ӕндӕр гӕнӕн нал уыди, куыддӕр сӕ гуырдзиӕгтӕ дӕр уже цӕм ӕрбасӕсыди, джи ройсумӕ чегӕ дӕр ма. Адон уже куы бамбӕрстой текӕ цӕ фенджысты, уӕд хсгӕ рахызтысты, моргӕ дӕр джо кодтой, машинӕмӕ дӕр цӕ фехстой, мӕ сӕхӕдӕг дӕр фӕсӕфтысты мӕ. Тему дӕр сӕфыди, йӕ къах фӕсӕфи мӕ, уӕддӕр Харебаты Вова ӕмбала систа мӕ, шӕфӕй ахаста мӕ, кӕдӕм хъуыди, уырдӕм ӕй бынатмӕ фӕхӕццӕ кодта. Сиукъаты Темо хорз адӕймаг уыд бинонты хсӕн, уарзтой йӕ куысты. Уыд курдиатджын спортсмен, тренировкӕ кодта ЦСКА-йы. Уыд Мӕскуыйы ӕфсӕддон зылды чемпион ӕмӕ бирӕ ӕппӕтцӕдисон турнирты уӕлахиздзау. Йӕ алы тохы дӕр нымад цыд иууыл арӕхстджындӕр хъӕбысӕйхӕцӕгыл. Четхъоты Регина, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хусбонты ӕххуысӕй бӕрӕг фӕфылдӕр сты медицинон ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ. Тагъд ӕххуысы службӕйы дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бон ӕххуысмӕ иууыл къаддӕрӕй бахаты фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон ӕвзӕр сӕхи фӕхатынц тӕвд боны гъӕды аххосӕй. Уӕрӕхдӕрӕй народон ӕрмӕджы. Алло, скорая слушает. Тӕвд рӕстӕг кӕй ахаста, уый фӕстиуӕгӕн Цхинвалы фӕфылдӕр сты тагъд медицинон ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ. Бон сӕ иуыл къаддӕрӕй бахъӕуы фӕндзай рынчынмӕ ацӕуын, бирӕтӕн дзы хурмӕ сӕ низтӕ уӕлдай тынгдӕр скарз вӕййынц. Тӕвд тынгдӕр ӕндавы ацӕргӕ адӕм ӕмӕ зӕрдӕмӕ дадзинты низтӕй чи тыхсы, уыдоныл. Обращаемость у нас повысилась, если было до этого вызовов в сутки где-то от 40 до 45, ну 45 тоже редко бывает, то сейчас уже больше 50. Нагрузка увеличилась намного. Тагъд медицинон ӕххуысмӕ арӕхдӕр бадзурынц гипертонийӕ рынчынтӕ. Медицинон уагдоны дохтыртӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ тӕвд буар сафы фылдӕр дон. Уый фӕстиуӕгӕн туг кӕны бӕззындӕр ӕмӕ схизы йӕ ӕлхъывдад. Уымӕ гӕсгӕ ацы низӕй чи тыхсы, уыдонмӕ тагъд медицинон ӕххуысы дохтыртӕ ӕздахынц сӕрмагонд хъусдард ӕмӕ сӕм ацӕуынц ӕвӕстиатӕй, цӕмӕй сӕ инсульт кӕнӕ инфаркт ма ныццӕва. В основном это взрослые люди, гипертоники, сердечники, ну, больше с хроническими заболеваниями, которые люди. Цӕмӕй хуры тынты ӕппӕрццаг ӕндӕвдадӕй дӕхи бахизай, уый тыххӕй сихорафон нӕ хъӕуы адӕммӕ цӕуын. Дарын хъӕуы рог уӕлӕдарӕс, худ кӕнӕ кӕлмӕрзӕн, сӕйрагдӕр та дон бирӕ нуазын. Не выходить на улицу, если выходить, то в головных уборах, пить больше воды. Тагъд медицинон ӕххуысмӕ кӕд бирӕ адӕм бадзуры, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ алкӕмӕ дӕр ӕххуысмӕ атындзынц рӕстӕгыл. Ӕрвылбон дӕр уагдоны радгӕс вӕййы цыппар бригадӕйы ӕмӕ ӕххӕссынц рынчынтыл. Мы справляемся, у нас одна детская бригада и 3 взрослых. Вроде пока мы успеваем все. Медикаменты у нас тоже на первую помощь у нас все есть, а потом, если что-то мы не справляемся, мы доставляем в РММЦ, в приемный покой. Кӕронбӕттӕны Джергаты Мария ӕрсидт горӕты цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхи мӕгуырау куы хатой, уӕд афоныл бадзурой тагъд медицинон ӕххуысмӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Раджы Хуссар Ирыстонаг богал Джиоты Арсений рамбылдта рейтингон турнир. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинагмӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Уыдон тыххӕй уый Цхинвалмӕ ӕрцӕугӕ радзырдта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйӕн. Хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцӕг Джиоты Арсенийӕн та ногӕй ӕхсӕнадӕмон ерыстӕ йӕ къухты бафтыд ӕнтыстытӕ. Уый уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Венгрийы рейтингон турниры райста уӕлахиз. Ерысты хайад истой 500 тыхджындӕр спортсменӕй фылдӕр дунейы алы бӕстӕтӕй. Джиоты Арсений хӕцыд Азербайджаны ӕмбырдгонд командӕйы сконды 86 килограммы уӕзы категорийы. Финалы цыппӕрӕм хаймӕ Арсений бацыд ӕнӕтухӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ ныхмӕлӕууӕг гуырдзиаг хъӕбысӕйхӕцӕг райста травмӕ. Жребий меня свел с грузинским спортсменом. Он не вышел, ну, вышел на ковер, но не стал выступать. Но в связи с травмой не смог, видимо, выступить. Я не знаю, насколько сильно была травма. Ну, вот, хочу дать должное ему, вышел на ковер и вот мне подняли руку, естественно, проявил такое уважение, такое спортивное. Иннӕ тохты Джиоты Арсений архайдта арӕхстджынӕй ӕмӕ фӕуӕлахиз Словакийӕн цы ирон спортсмен хӕцыд, уыцы Маккоты Барисыл ӕмӕ Турчы минӕвар Усман Гёченыл ӕмӕ бахауд финалмӕ. Борис Макоев, он очень хороший спортсмен, он был серебряным призером мира. С ним у меня прошла более такая аккуратная, осторожная схватка. 3-0 я выиграл. Вторая схватка, это была уже за выход в финал. Это я выступал с турецким спортсменом, постоянно показывает стабильный результат. Не ожидал, что мне будет, ну, настолько легко его обойти. До этого мы вместе проходили тренировочный сбор в Баку. Вот с ним я тренировался, и он был достаточно крепкий, даже выигрывал меня на тренировках. Но, видимо, я был чуть собраннее на соревнованиях и более сильнее хотел, желал этого, стать чемпионом. Финалы Джиоты Арсенийы ныхмӕлӕууӕг зындгонд хъӕбысӕйхӕцӕг, олимпион призер, Беларусы минӕвар Магомед Хабиб Кадимагомедовӕн йӕ бон не ссис гауызмӕ рахизын ерысты рӕстӕджы травмӕ кӕй райста, уый фӕстиуӕгӕн, ӕмӕ Арсений уӕлахиздзау ссис ацы уӕзы категорийы. Для меня лично она была очень ожидаемая. Я очень сильно хотел побороться с этим спортсменом. Он очень хороший спортсмен, серебряный призер Олимпийских играх. Он в Токио в финале проиграл Заурбеку Сидакову. Вот. Сейчас он довольно уверенно идет, перешел в новую весовую категорию, в мою весовую категорию. Он на чемпионате Европы буквально пару месяцев назад выиграл Артура Найфонова. Вот, и стал серебряным тоже призером, проиграл олимпийскому чемпиону в финале. Вот. Хотелось очень сильно попробовать с ним побороться. Ну, не знаю, в связи с травмой, к большому сожалению, он не вышел. И я был очень сильно огорчен, честно сказать. Ерыстӕм спортсмен йӕхи цӕттӕ кодта дзӕвгар рӕстӕджы. Дыууӕ мӕйы мидӕг уый хайад райста цалдӕр ӕмбырдгонды, йӕхиуыл куыста иудадзыг ӕмӕ йӕ къухты бафтыд стыр ӕнтыстытӕ. Арсений ацы ӕнтыстыл ӕрлӕууыны фӕнд нӕ кӕны. Дарддӕр хайад исдзӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Хорватийы дунейы чемпионаты. Уым та Арсений хистӕр кары спортсменты ӕмрӕнхъ хайад исдзӕн 86 килограммы уӕзы категорийы хуыздӕр хъӕбысӕйхӕцӕг суӕвыны сӕрыл ерысты. Сейчас я готовлюсь на чемпионат мира. И готовился, и готовлюсь, и буду готовиться еще. В сентябре будет чемпионат мира. Это главный старт этого года. Вот. Ну, он будет проходить в Хорватии. Ранее я уже там выступал в этом году, тоже на рейтинговом таком же турнире. Вот, там очень большой стадион. И мне кажется, будет очень интересно. Все силы, все свое время направлено именно туда. Хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцӕг ныр дыууӕ азы тренировкӕ кӕны ӕмӕ хайад исы Азербайджаны ӕмбырдгонд сконды. Йӕ тренер у Олимпион хъӕзтыты ӕртӕ хатты призер Газюмты Хетӕг. Ацы рӕстӕджы Арсений иу ӕмӕ дыууӕ майданы нӕ рамбылдта, уыдон нымӕцы Европӕйы фыццагдӕрты сызгъӕрин майдан дӕр. Тренерский штаб подходит очень ответственно к тренировочному процессу, к сборам. Вот я еще раз повторюсь, очень часто у нас проходят сборы. в разных странах, с разными странами обмениваемся опытом. Вот все условия созданы для того, чтобы подходить в самой лучшей форме к соревнованиям. Есть свои плюсы, свои минусы. Дома бываю очень редко, вот, к сожалению. Вот как бывает только возможность, приезжаю в Южную Осетию домой, увидеть семью, близких, друзей. Спортсмен кӕд йӕ бинонтӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕй дард у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ӕдӕрсгӕйӕ цӕуы йӕ нысанмӕ ӕмӕ цӕвиттойнаг у хъӕбысӕйхӕсджыты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсайы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17. Ленингоры районы 31 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 29 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.